Akina abono mukunde kani ngomo na kale bagusi. Bono mukunde kani atena ki kulingana ke gusina tole omona kale bagusi mukwa. Inje bono nyandiri gwante biringa ingona ngo ba bekiruko baba nogeria abo. Igo nari kwira chinga kichiana mbwatinga inga kiba korete gocha ngote ngomo nogeri noyo ndubwata andu babere matiangi simba isaba nda babere okombori matiangi na simba na onye kumba manyite na mbabere igo nda kuburi nga ingotanganite ko korwa monogeri bono na tiga nkobori ngotanganite ko korwa monogeri muna takote busimba na ko to monogeri na ebintu bibakoroka nga the instruments of power na etu bono a process na rekoligererwa ne ya mwena oyara nkirende kya maranda ko ya etu bono ligereria ndubwate abando benda kwa umugusi obonogere abagaka the overall lead osebona no yo mwina iga egwo bonogeri bwa gusi usa egwo bonogeri bwa Kenya ne byonsi goika murigereri onyo irwo bonogeri bwa Kenya na nekena muno gotanga simba oirwo bwa gusi kaiba gutumanira ngayoro cyo gutumanira kod oyo ngusi oyo Kenya kayo gutumanira bali amo ngwana utagiro muntu nenda yatanganite Omaite. Tugero muntu okora mwayago. Igobona gusi so far wanti kankorega I said in simple terms. Na gote bintu atabantu abere bangwana abere bakote bana nabanagere bale baba gusi. Bana bwo mukuru. Onya ndiri bakira story. Ubuna na aroro yomo arobere tigocha. Nebintu agora tikonya gukwana. Na arogocha. Yani na amurore ningo. Tinkumanya tomoborie nande bwango ngo gutangazwa nga nyarebe ngo cyiyuri nyarebe ebinare gukwana se forum ngabune tindi gukwana tindi gukwana no nyenya ndare ko gatebinga bwango iga ngo soka tena gukwana nga nyarebe ngo cyiyuri nyarebe iko ritora konye gisako kero chisegi chiko bagusiye bamara bagusiye bagwitana abakaka ngai bagochera bagwitana ngaki chiguni jirekera asa bamara bagwitwa barayi bayitwa abakaka ngo twara muri riyo yasegete mwate hanga aya murayi geto bati chiguni tiga abakaka mbari guchwatera chinyimbo bakwanira bakana nako tenga bwango gango iwona jodi ganya inu bwango yango kara mureki ngumule babito libe liroro litokere libe yarare bwango yango kara mureki ngumule njengoligi bato diarira ateka toma kulikwana mbiyamo na sara bagusi mategero muhaka nyamuko umukunde kandi biye kamanyite onyo ndekaro ndigiyagera ngoboli na enki umaite byamno sana nya saba sese nigenda ku follow kipindi to paraga iga next time tumra no dede chinta bivuna chi nchuga sanga itole Humphreys Hill House Hotel era kionganya ngabo gwikorro onyora bagaka bonsi pibuna aba korenderi lingana lyo mwali yo mugusi biruge binkoera bire mbikobo matukonsi mamininjo murai moitera manyinga abantu mokobune birugo baminda omugusi n'abana bamo no yo airu okorireki oirwe no yo airu gakusikwa nae gokoe gwokorengaki usikwe na baba gaka bagoteba iko ase bakororanga osembo bole igo gocherwa watebe gunchwa nae kwagenda gwategerera bagote togende igisakuge koreki gisuke boisho one bintu mine bikwaruke bisongo senye chiguni ose mpinto kinayo kamaete bisongo ebyo chiguni kwani tari mwanya bantu chiguni echo kere chiakure ne chiombe chigukose ne chisesa tari abantu bona ayo koigubuya tari biye ebintu mine bimuna bagaka worogongo na bitukana nga ya kwaro je muna bona bageni bajete gushia bagakora ebyabo bagakwana yabo bagakoraki lituko likaera bakaringa makondo bagakoraki bakagenda ntuatigare no morembe kabisa banya abantu abo bacho
anga bandaria matanga tukubanga baminto ebintu mune na bigwenete gokaraki koba naende baigwa makonda manene mono bakwane go batiriri tukerio bakorigamora bagende gwesibi chioteri abaragere batoe chibesa chikonyora ngorwa gusi bagenda ase bakaraki isi bakogera etebe nae bwiko kogera twakura juzi twakura etebe nae bwiko kogaraki naye okogenda na abande babeire nono buguni obwo gukwana naenda bakoroshi kiguni kiabo chiakora ringana basiemuria ena bekunyalikana siasa nini ginte kebyo bunyamu bochoni obwamanyire musuntu obonyamumbo bobe bantu bano baberuka nebinyasai ebimbita keiri asoro gongorwa rwagusiri tigo montaite akore kiakora agenda sakora ki isako genda ucha ntonya gusarira gudieta abantu barusi bakorusi gugocha baza gukora mangana gusi yaita yatigara nganyarebe inyarebe mwaro nyarebe na ngo mukutano ingayayo pakaba isagokora ki pakaba isago into tagiti bintu tiga abantu baito banjana uyo koligie yanga aliki isako ligikoru aliki kwani yange ne yangi na muntu diso lyo mali ngoko kero mora yacho lyo abagaka ngo follow up bali seki busike songa na ngo bwati bali koranga magendera ko egero nyata ikwanda byo bamutenga yaya yote ina ere gashi ya elders council no la mem the elders council ndo mono ngo bwati naende ndo morai mono ngo bwati moli na mole matu angana ngo janate amangana elders council barabumbali andu bagwe yake bikuba barabwe barabandu bakogenda n'ubwororo bagote ntuche kokorora na nyarebe ntuche kokoraki okorora baza bagukwanira bunaye nkike mukubuna nkike mwaro chigisaka chiko bagati yumugabana no muchumbo soro paga wase wali bakabachira naona ari mungwana akwete boso inje naona ari tukachira tukubona ni nkeke ceasefire nkike maho garaki maho kora onyo yogenda matanga mugasu tokogenda ba tuko ogenda botuko ogenda rituko linga no mate ngarero abantu abuna bwa basani bo gukumi bakunyunyuntana asengenje yawe bakunyunyuntana kabisa enda lisimba mole simole matiani tuko bakunyunyuntana kabisa ote na abana abamo ngogo tenga mambito konya bagusakusanansa abantu tukusaria abantu nintwa twaso agati kubabaga libaga lyo kubatenga inchu amo abana baminto ngimo garaki kimokona tokonya wangenjere gwachire nere ndegento bantu bali tokonya na yenda abura kini mora aman ikere wako ndio moto yenda na bora nyogo kubyuka lakini mogaraki mora aman yenda samisa mora aman buyeyo ora pa ka monto kul na mwana obo no yo motanya guku kusi council velda na abantu bagu muamogusi das council ninja na chairperson ndote mamagusi manyagetinge nere liyo overall kose e problem to wade murabange bukuni igona gotenga kanya bwango iga kuigura mangana tiga kombekera mangana muno tigache wale ronde kera litu ko gotegera na kubwati na mugora nga yarero inkiago kwana kira bona wa stoi karansite tani je German nonga ni atindie German German yo tari njende neza mangana ho tindie German ngeke to kara tari karicha tindie German ndobu atie certificate ndodira cha start ngakira ngani ngatindie German yaba kusi ngakira ngani na go akom biamono sana maro nabagaka ba mbaliko yebacha lakini ngokwana balirende encherekite bagutika kwalengerera yatuma next time asa comment section ingama swali so that next time ngomonyo after ba kwanire yanyalikana nimbate gedongo maboli kurwa sabantu see you next time for more videos biamono mwamo usi omorembe bosho kero morembole bande bakomenya buya abo iko bande bakoerera ni buya
na ino botene ngwe bogo cha sorogongo Twagusi. ntori bantu bari kuo bakomenya amo na intwe twanjene yanje naye bwanjwe bia mono